Kāti, hei wānanga i ētahi o ngā take nui o te rā, e hono arorangi mai ana i te Whare Pāremata e āianei ko te Minita mō ngā Whakawhitinga i waenga i te Māori me te Karauna, arā, mō Te Arawhiti, ko te Minita hāpai hoki i ngā take mātauranga Māori ko Kelvin Davis. E te Minita, nau mai, whakapiri mai ki te karere. Āe, kia ora Stephanie, tēnā koe. Tahi nei tāua ka rongo i ērā pūrongo e mea ana hei āpōpō, ā, tae rānō ki te puku o Hūrae, wātea ai ngā kaipōti Māori ki te whakawhitiwhiti i waenga i ngā rārangi pōti. He aha ō kupu āki ki te iwi pōti Māori ki tēnei kaupapa tōmua, ā, i ngā pōtitanga nui hei te Oketopa? Ā, e whakaae ana ahau ki ngā, ki ngā kōrero i te pūrongo, ā, kātahi nei i rongo ahau i wētahi o ngā kaikōrero mea ana, ā, ka whai reo Māori anō tātou ki roto i te Whare Paremata. Ki ahau nei he mea tika, mehemea ka whakawhiti mai i te rārangi auraki ki te rārangi ā, Māori. Ā, ko, ko tāku tino hiahia kia whānui ake ngā tūru Māori ki roto i te Whare Paremata kia kite ai tātou he, he kānohi Māori anō ki roto i tēnei o ngā whare. Ā, engari ko te mea nui, ā, ko, ko mātou ngā mema Paremata Māori, mātou e kawe ana i ngā kaupapa e ngākaunuitia ana ki te iwi Māori. A kāti, ā, nō nanahi nei, tū ai te porotū tuarua a ngā kaiako kura tuarua, kura takiwā anō, i ngā wiki e rua noa. Ā, hei tā te uniana kaiako, hei tā te wehengarua, Ka pēnei tonu tā rātou porotū ki te kore te kāwanatanga e aro atu ki ā rātou tono. E ahu pēhea ana ngā whiriwhiringa i waenga i te kāwanatanga me ngā kaiako i tēnei wā? Ā, kāore e kore, e hiahia ana mātou ki te hoatu te ao ki ngā kaiako. Engari e kore e taea i te mea horekau ngā pūtea, ā, kei konei hei hoatungia i ngā mea katoa e hiahia ana ngā kaiako. Nā reira, ko tāku ki a rātou, kia ū tonu ki ngā whakawhitiwhitinga kōrero ki ngā āpiha o te Karauna kia whakaea ai ō rātou hiahia. Engari tētahi amuamu hoki nōku ki a rātou, i te wā o Nahinara, kua wahangū rātou, kīhai mātou i rongo i tētapaku paku kōhemuhemu ki tērā o ngā kāwanatanga. I āianei ko te kāwanatanga Reipa kei konei, kei te hiahia rātou i, i ngā, i ngā mea katoa e, e porotū ana. Engari ko tāku ki a rātou, i hea rātou i te wā o Nahinara. Engari, ko te mea nui, kia ū tonu ki ngā whakawhitiwhitinga kōrero ki ngā āpiha o te Karauna, ā, kia, tō, tō mātou hiahia, tō tātou hiahia kia ea ai, ā, wēnei, Ā, kōrero i te mea ko ā tātou taitamariki, horekau rātou e haere ana ki te kura, koia te mea nui, kia ea ai ngā, ngā, ngā raruraru, kia haere tonu ngā tamariki ki te kura ia rā. Mau tonu ana a ki te kaupapa o te kura, o te mātauranga. I oti i te Whare Pāremata inanahi te pānuitanga tuatahi o te pire whakahou i te Ture Mātauranga Whakangungu anō. E whakaae ana a taua pire rā ki te motuhake o ngā whare wānanga Māori me ngā kura kaupapa Māori. Ko tētahi o ngā whakahounga i mumura mai ki ahau, ā, ko te whakawehenga mai o ngā kura kaupapa Māori i te maru o ngā kura e kīia ana he special character, kia tū motuhake mārika ai ko te kura kaupapa Māori i runga i tōna anō mana. Kua kī kē koe ehara i te mea a he nui ngā pūtea hai utu i ngā hiahia o ngā kaiako e mārama ana ki ngā here ā-pūtea nei. Engari, mēnā e whakaaetia ana te motuhaketanga o te kura kaupapa Māori, he ara rānei tērā e wātea ake ai te ara ki te tuku i ētahi āhuatanga mahi, i ētahi utu pai ake rānei ki ngā kaiako kura kaupapa Māori i runga tonu i tō rātou motuhake, otirā i tō rātou torutoru. Ko te pire nā mātou i pānuitia inanahi rā, e whakahoki ana te ture ki te ture i mua i te panonitanga e te, e te kāwanatanga o Nahinara. Nā rātou i, i whakatakoto ai ngā kura kaupapa ki raro i te maru o te Special Designated School. I kī mai te Rūnanga Nui ki ahau, tō rātou hiahia kia noho ki raro tō rātou ake mana, horekau kei raro i te mana, te maru rānei o ngā special designation, engari kei roto i, kei raro i te mana o ngā kura kaupapa. Nā reira, nā mātou i whakaae, koia tō mātou whakahokitanga o te, o te ture ki te, ki tōna mana i mua i te, i ngā, ngā rerekētanga o Nahinara. Ā, nā reira he mea, mea tika tēnei, koia te tuatahi. Tuarua, ko, ko ngā, ā, te wāhanga e, e pā ana ki ngā wānanga, ā, ka taea e rātou te whakaritea mehemea e hiahia ana rātou te, te haere ki raro i te mana o te Karauna, te, te mana o ngā hapū me ngā iwi, ā, o ngā iwi i whakatūria ai i aua wānanga. Nā reira he mea pai tēnā i mahi tahi ai, ā, mātou, te Karauna, me ngā wānanga e toru kia, ā, kia tutuki pai ai tēnei, ā, tēnei tikanga, tēnei kaupapa, tēnei ture hou. Nā reira, harikoa ana hau mō rātou i te mea ko rō mātou e, e wānangahia ana, ā, i ngā panonitanga, ā, mātou te Karauna me ngā wānanga. Ka pai. Hatia te hiahia kia wānanga tonu tāua i tēnei kaupapa, Kelvin, kua pau tēnei wāhanga kia tāua. Nō reira, Kelvin Davis, Minita mō Te Arawhiti, Minita hāpai hoki i ngā take mātauranga Māori, e mihi nui atu ana ki a koe i tō whakawātea mai i a koe kia te karere i tēnei hāora. Tēnā koe. Kia ora Steph, tēnā koe.